Au moment où j'écris ces mots, tu es déjà partie, ma chère et tendre Adèle, ma bien-aimée. Adeline, ma fille, si tu lis ceci un jour, sache que c'est l'histoire de ta mère. Elle était tout pour moi, et elle est encore tout pour toi, même si elle n'est plus là. Elle t'a laissé, toi, comme un dernier cadeau, et je veux que tu connaisses l'histoire de notre amour. Tout a commencé par un simple regard. C'était une belle journée. Le soleil se couchait doucement sur notre petit village au bord de la mer. J'étais un jeune marin, à peine sorti de l'adolescence, et je me préparais à ma première mission en mer. Le cœur léger, je croyais que la vie m'appartenait. Puis je l'ai vue, Adèle, debout sur le quai. Elle portait une robe blanche qui dansait dans le vent, et ses cheveux bruns tombaient en cascade sur ses épaules. Je m'approchais sans même réfléchir. Quelque chose chez elle m'attirait, comme si j'étais un bateau tiré par un courant invisible. Elle regardait l'horizon, perdue dans ses pensées, jusqu'à ce que nos yeux se rencontrent. À cet instant, le monde s'est arrêté. Il n'y avait plus de bruit, plus de vagues, juste elle et moi. Et son sourire. Ah, ce sourire, je le garde encore dans mon cœur. Bonjour, lui dis-je maladroitement, la gorge serrée. Elle a ri doucement et ce fut le début de tout. À partir de ce jour, je n'ai plus pensé qu'à elle. Notre histoire a commencé lentement, comme un bateau qui se prépare à prendre le large. Chaque soir, je la retrouvais sur cette plage où nous marchions côte à côte, souvent en silence. Parfois, nous parlions de nos rêves. Elle me racontait ses espoirs d'un avenir simple, loin du tumulte de la vie. Moi, je lui parlais des grandes aventures qui m'attendaient en mer. Elle écoutait avec des yeux brillants, même si je sentais qu'elle avait peur. Adèle savait que la mer me volait à elle. Avec chaque jour qui passait, je tombais un peu plus amoureux d'elle. C'était un amour pur, fait de moments simples, des regards échangés, des éclats de rire, des mains qui se frôlaient. Mais au fond de moi, une inquiétude grandissait. Mon devoir de marin me tirait vers la mer, tandis que mon cœur voulait rester ancré à terre, auprès d'elle. Le jour était venu où l'ordre est tombé. Mon régiment partait en mission et je devais suivre. La guerre faisait rage et il fallait que je serve mon pays. Mais comment pouvais-je quitter Adèle, maintenant que je l'aimais plus que tout? Ce soir-là, nous nous sommes de retrouver une dernière fois sur notre plage. Je la voyais, silencieuse, le visage tourné vers les vagues. Elle ne disait rien, mais ses yeux trahissaient son angoisse. Elle savait que je devais partir, mais elle craignait de ne jamais me revoir. « Paul, promets-moi de revenir », m'a-t-elle murmuré, la voix brisée. Je l'ai serrée contre moi, sans savoir si je pourrais tenir cette promesse. « Je te le jure, Adèle, je reviendrai pour toi. » Le lendemain, je suis monté à bord du navire, la mer grondant sous nos pieds. Mon cœur était lourd, tiraillé entre mon devoir et l'amour que je laissais derrière moi. Pendant 8 longs mois, je suis resté en mer, naviguant dans des eaux parfois calmes, parfois furieuses. Mais chaque jour, mes pensées étaient tournées vers elle. C'était une journée ordinaire en mer, les vagues dansent tranquilles, le ciel dégagé, lorsque le capitaine m'appela dans sa cabine. Il me tendit une lettre et je reconnus immédiatement l'écriture d'Adèle. Mes mains tremblaient légèrement en la prenant, sentant son parfum, ce doux mélange de lavande et de jasmin qui me rappelait tant de souvenirs. Mon cœur battait fort tandis que j'ouvrais l'enveloppe et dès les premiers mots, je savais que quelque chose de grand venait de se produire. « Paul, mon amour, j'ai une nouvelle à t'annoncer. » Les mots semblaient trop danser devant mes yeux. Puis, la phrase que je n'oublierai jamais. « Je porte notre enfant. » Mon souffle s'arrêta.
Je relus plusieurs fois ces mots, essayant de m'assurer qu'ils étaient réels. Adèle, la femme que j'aimais, allait donner naissance à notre 7e enfant. Une vague de bonheur m'envahit, mêlée à une profonde inquiétude. J'étais si loin d'elle, si loin de ce moment qui aurait dû nous rapprocher encore plus. Je voulais être là, à ses côtés, la soutenir, sentir cette nouvelle vie grandir en elle. Mais la mère me tenait prisonnier, m'éloignant chaque jour un peu plus de celle que j'aimais. Elle décrivait dans sa lettre comment elle avait découvert sa grossesse, la joie qu'elle avait ressentie, mais aussi la peur de vivre ces mois seule, sans moi, avec cette nouvelle responsabilité qui grandissait en elle. Adèle était forte, mais je savais que cette force dissimulait des fragilités, des doutes. Elle me parlait des premiers mouvements du bébé, comment elle sentait déjà cette vie qui prenait forme. Je pouvais presque la voir, assise près de la fenêtre de notre maison, posant doucement la main sur son ventre, avec ce sourire tendre que je connaissais si bien. J'écrivis en retour, lui promettant de revenir dès que possible, de la retrouver et d'être là pour elle et notre enfant. Mais la mère, capricieuse et impitoyable, ne respectait pas les désirs humains. Chaque jour semblait une éternité, et chaque vague nous maintenait loin du rivage. Les vents soufflaient à contre-courant, comme s'ils savaient l'un que je voulais rentrer, et s'amusaient à prolonger mon absence. Pendant des mois, je vivais avec cette dualité, le bonheur d'être bientôt père et l'angoisse de ne pas être là pour Adèle. Je m'imaginais souvent ce que devait être son quotidien sans moi, les premières nausées, les nuits d'insomnie, les jours où elle aurait souhaité que je sois là pour la rassurer d'un simple geste. Mais Adèle ne se plaignait jamais. Dans ses lettres, elle continuait de m'envoyer des mots remplis d'amour et de courage, me racontant avec tendresse comment elle préparait notre maison pour l'arrivée du bébé. Elle me parlait des vêtements qu'elle avait commencé à tricoter, des meubles qu'elle avait déplacés pour créer une chambre douce et accueillante pour notre enfant. Elle avait même choisi un prénom. Si c'était une fille, elle l'appellerait Adeline, en souvenir de notre amour, un écho de son propre nom. Les mois passaient, et malgré la distance, je sentais le lien avec Adèle et notre enfant se renforcer. Chaque lettre me rapprochait d'eux, mais l'océan continuait de me retenir, impitoyable.